his time, in his time, he makes all things beautiful in his. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 20 January chaka cha 2022. Ambuye mutichitire chisoni. Pemphero lathu motsogozedwa ndi salimo yathu ya tsiku la lero, pamene tikuona kuti Saulo ayamba kuchitira nsanje Davide ndi kufunafuna kumupha. Kodi moyo umenewu suli mwa ife? N'chifukwa chake tikuti Ambuye mutichitire chisoni. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku loyamba la Samueli, mutu wa 18 ndi 6 kulekeza 9, kudzawerenganso mutu wa 19 ndi 1 kulekeza 7. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 56, Ambuye mutichitire chisoni. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Marko oyera, mutu wa 3 ndi 7 kulekeza 12. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. 1 Samuel mutu 18 ndi 6 kulekeza 9. Pa nthawi yomweyo anthu ankabwera kwawo, Davide atapha Mfilisiti uja. Akazi adatuluka m'mizinda yonse ya Israeli akuyimba ndi kuvina kuti achingamire mfumu Saulo. Ankayimba ndi kuvina mokondwa, kwinaku ng'oma ndi zitoliro zikugundika. Akaziwo ankapolokezana akukondwerera namati, Saulo wapha 1,000, koma Davide wapha 10,000. Apo Saulo adapsa mtima kwambiri. Mawu amenewa adayipidwa nawo. Adati, Davide amuwerengera 1,000 zochuluka, koma ine andiwerengera 1,000 zochepa. Nanga chamkhaliranso n'chiyani? Si ufumu basi. Motero Saulo ankamuona ndi diso loyipa Davide kuyambira tsiku limenelo. Saulo adalamula mwana wake Yonatani ndi akuluakulu onse kuti aphe Davide. Koma Yonatani ankakonda Davide kwambiri. Choncho adakawuza Davide kuti, iwe, abambo anga akufuna kukupha, ndiye uchenjere. Mawa ukakhale kwina kobisalika. Ine ndidzapita ndi kukayima pa khundu pa abambo anga ku minda imene iwe ukabisaleko. Tsono ndidzalankhula ndi abambo anga za iwe. Chilichonse chimene ndidzamve ndidzakuwuza. Tsono Yonatani adaterodi, ndipo adakanena zabwino za Davide kwa abambo ake. Namuwuza kuti, Atate, musachimwire mtumiki wanu Davide, poti sadakuchimwireni, koma amakuchitirani zabwino. Paja Davide adayika moyo wake paminga pakupha Goliati Mfilisiti uja. Pambuyo pake chauta adachita zazikulu pakupambanitsa Aisraeli pa nkhondo. Inu mudaona zimenezo ndi kukondwera nazo.
Chifukwa chiyani tsono mukufuna kumuchimwira munthu wosalakwa pofuna kumupha Davideyo? Saulo adamvera mawu a Yonatani ndipo adalumbira kuti Mulungudi Davideyo sadzaphedwa. Tsono Yonatani adayitana Davide namuwuza zonsezo. Choncho Yonatani adabwera naye kwa Saulo. Ndipo Davideyo ankatumikira Saulo monga kale. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu pamodzi ndi ophunzira ake adachoka napita ku nyanja ya Galileya. Khamu lalikulu la anthu lidamutsatira. Anthu a ku Galileya, ena a ku Yudeya, ndena a ku Yerusalemu, ena a ku Idumeya ndi kutsidya la Yorodani, ndiponso ku dera la Tiro ndi ku Sidoni. Onse adafika kwa iye chifukwa anali atamva zimene iye ankachita. Yesu adawuza ophunzira ake kuti amuyikire chombo pafupi, kuopa kuti anthu angayambe kumupanikiza chifukwa chidali chikhamu chachikulu. Pakuti anali atachiritsa anthu ambiri ndipo onse anali ndi matenda ankakankhana pofuna kuti amukhudze. Mizimu yoyipa inkati ikamuona inkadzigwetsa pansi pafupi ndi iye nkumafuwula kuti, inu ndinu Mwana wa Mulungu. Koma iye ankayiretsa mwamphamvu kuti isamuulule. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikutero abale ndi alongo kuti Sabata ino tayipanga dedicate kuti tufuna tione kwambiri za mawu oyamba. Ndipo tikang'ana mmene tikuyendera mobwereza tikunena kuti lolemba timayang'ana chapter 15, lachiwiri chapter 16, lachitatu chapter 17. Lero tikuyamba chapter 18 ndipo tafikanso chapter 19. Kusonyeza kuti mawa ndi nkuja tichimaliza ndithu buku loyamba la Samueli. Muli maphunziro ambiri amene tikuyenda nawo, makamaka moyo wa Saulo, Davide, Samueli, Aisraeli. Dzulo tinamaliza nkunena kuti Davide wagonjetsa Goliath ndi Afilisti onse. Ndipo lero tikuona akubwerera kumudzi. Anthu akondwa, mdani wathu uja wagonjetsedwa, tili pa mtendere, tili pa ufulu. Ndeyawo ijazimayi nthawi yomweyo 2 minimini mujamachitira misonkhano kaya mumpingo kaya ndale 2 minimini azimayi anapeka nyimbo. Davide yoheya, Davide wagonjetsa zikwi, inde Saulo adapha zikwi pang'ono. Kungonena mawu amenewo Nsanje nthawi yomweyo mwa Saulo. Ine angamati ndinapha zikwi pang'ono. Koma Davide ndiye wapha zikwi. For Saul killed thousands, and David has slaughtered tens of thousands. Izitu zinankwitsa Saulo. Atamanda bwanji kwambiri Davide koposa ine. Tikuona nsanje ya mfumu Saulo. Nsanje abale mwachidule. What is nsanje? Definition ya nsanje ndi chani? Nsanje ndi kukondwa kodutsa muyeso m'mavuto aena, komanso ndi kudandaula kumva chisoni mchipambano cha ena. David wapambana, Saulo sakukondwa. Njala nthenda nsanje. Tikang'ana pakati pathu njala is very easy kuigonjetsa, ngakhale timapangira dala ulesi kuti njala isathe, ndicho linga chonena kuti kuzipangizo zotsika mtengo kuja tizilemerera kwambiri. Tikang'ana pakati pathu nthenda kuzitenga bwino because timadziwa kuti is threatening everybody's life,
timagwirana manja. Taonani mmene tikugwirana manja COVID. Inde ngakhale ena tilibe conviction yokabaitsa, ena tilibe conviction yomadziteteza, pomavala mask kusamba m'manja. Koma zikatifikira pa mphuno za matendazi timanjenjemera ndithu timatengako gawo. Koma Nsanje nde mdani wathu wamkulu amene watikhalira ngati dziko, ngati mpingo, ngati atumiki, komanso ngati akhristu. N'chifukwa chake tikaona mpingo kuchita bwino sitimakondwa. Ndi ukhale wathu umangonenedwa. Akatolika mwakuti, akatolika mwakuti. Koma panotu matenda avuta, zipatala za katolika, masukulu, bambo mundipezereko malo mwana sukulu form 3, form 1. Koma kuzinazi timachitirana Nsanje. Ayi. Nde tikumuona Saulo akuchitira Nsanje Davide. Ife pakati pathu pali Nsanje zosiyana-siyana. Koma chatsitsadzaye kuti mu mtima mwa Saulo mukhale Nsanje ndi Davide ndi chani. Poyamba tikumbukire kuti Samueli anali atamuuza Saulo kuti chauta ukukanani mawu athu a tsiku lolemba ngati mukumbukira. Choncho Saulo ali ndi imene amati guilty conscious. Akudzitsutsa kuti ineyo ndepa cha Mulungu anandikana. Choncho paliponse pamene akuyenda amakhala ndi mtima wodzitsutsa. Malo molapa, malo motembenuka mtima, malo mopepesa, mwa iye munabwera nkhwidzi pacha chauta anandikana. Choncho chilichonse chimene chimachitika m'moyo mwake chimakhala gauged pa that premise kuti chauta anandikana. Nde tamva mawu athu oyamba tsiku lalero akudzifunsa kuti ndengati anthu akumpanga praise David, ineyo chanditsalira ndi chani. He was more concerned with what he has and what people are saying. Anali otanganidwa ndi kumamvetsera kuti anthu akukamba chani za iye. Komanso iyeyo chatsala ndi chani, wanyamula chani. M'malo momayang'ana kuti ineyo ndine ndani. Ndine mfumu. Mfumu yochimwa. Mfumu imene ikusowa kutembenuka. Zimenezo analibe nazo ntchito zoti ine ndine ndani. Amayang'ana kuti anthu akuti ndine ndani. Nanga zimene ndanyamula ndi chani. Nde chikumbumtima chonena kuti Samuel adamuuza kuti Mulungu akunena kuti ine ndakukana. Chimenecho chinali kusowetsa mtendere moyo wake. Ngati tili ndi kale lathu limene sitinalipange reconcile, sitinalivomereze ndi kulirapa ndi kuyamba kukonza mwatsopano, tidzasowa mtendere moyo wathu wonse. The question is, what is consuming your peace? Chimene chimakupangitsani kuti mukhale ndi sanje, chimene chikuyambitsa sanje mmoyo mwanu ndi chani? Monga Saulo uja tichifufuze ndi kuntulira Ambuye. N'chifukwa chake mawu athu amunthenga pabwino komanso mkatikati mwa salimo yathu ikunena kuti Ambuye mutichitire chisoni. What is it that I want God to have mercy on me? Nthawi zina timangoneneramo pamisa paja Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni. Koma kwafunsa kuti pamisa apo mmanena kuti Ambuye akuchitireni chisoni chani? Raya amesa tidazolowera timangonena. You should know what kind of mercy you are begging from the Lord. Dzulo mnaenda bwanji, sabata mwenda bwanji, lero tsiku la 20 pachaka. Mwenda bwanji masiku amene tayamba chaka cha 2022. Zimene tikuona kuti talepherazo ndi zimene ngati tikuyenera tizipereke ngati nsembe yathu yopepesera pamaso pa chauta. Phunziro lathu lachiwiri ndionena kuti zabwino zimayitana mavuto. Sikuopseza, but that's the reality of life. Davide wagonjetsa Afilisiti, wagonjetsa Goliath, wachita zabwino anthu akumpanga praise. Instead of kukhala tsopano pa mtendere pa ufulu, akuyamba kupeza mavuto. Kufatsa kwanuko, kukhulupirika kwanuko, kudzipereka kwanuko, mtima wanu wachitira chifundo udzakupezetsani mavuto. Koma monga timamvera pa Luka 21 ndi 28, zimenezi zikadzamba kuchitika mudzayimirire, mudzakweze maso anu chifukwa chipulumutso chanu chili pafupi. Kuli mphoto yakunzuzika chifukwa chochita zabwino. Ngati anthu akusinjirirani chifukwa cha zabwino zimene mukupanga, chifukwa cha khama lanu, chifukwa cha kudzipereka kwanu, musadandaule, kuli mphoto Ambuye ali pafupi kukudalitsani koposa mmene mungayembekezere. Tikunena kuti zabwino zimayitana mavuto, koma kuseri kwa mavuto a zabwino kuli mphoto. Phunziro lathu lachitatu ndionena kuti pamene tatchuka, pamene tikutamandidwa, pamene zinthu zikutiyendera, tisazilole zitipange control our life. When you are praised and you are popular, don't allow it to go into your head. Davide sanalole kuti kutamandidwa kwake kusinthe zimene iye anali. Iye chimene anali ndi chani? Mbusa wabwino. Anali mbusa padzana, lero ndi mbusa wabwino, lero ndi mtsogolero wabwino. Matamando, palibe amene samafuna kulandira matamando. We have a drum major in us. Amatero Martin Ruth. Timafuna kutamandidwa, timafuna kukambiridwa zabwino.
The only time imene timakhala onyasidwa ndi pamene pakukambidwa zabwino ndi nthawi imene zabwinozo zikukambidwa za ena. Koma all of us zili mwa ife kufuna kutamandidwa. Inuyo mapempheretsa bwino mamva kukoma. Anthu akamanena kuti umapempheretsa bwino, ukakhala wansembe ozindikira, udziwe kunena kuti kunseri kwa mawu amenewo kuli kunyoza wansembe nzako. Choncho m'malo monena kuti uzilandirire kungoti titamanda Ambuye, tithokoze Ambuye, inu mumachena bwino. By saying mumachena bwino, akufuna anyazitse asiyanitsa ndi wina. Inde timayenera kumayamikirana, komano tisatengeke ndi zimene anthu akukamba za ife. Tisasinthe zimene ife tili. Brothers and sisters, this is the challenge of success. Pamene tikuchita bwino, Satana amatika pamwamba kuti tisiye kuyang'ana zabwino, tiyambe kudzipopa ndi kudzitamandira. The challenge of success. Akatusikanali koyamba kuti Davide anthu amfunire zoyipa. Mchimwene wake Eliabu uja anakanidwa. Tikawerenga 1 Samuel 17:28-30, timamva kuti Eliabu anamuwuza kuti iwe udzatani kuno. Tangobwererani muzikadyetsa ziweto. Ufuna utishoshere nkhondo pamene Davide ananena kuti anditha kulimbana naye Goliath. Tabwerera. Kodi ukuchita zimene zichifukwa chonena kuti wamva kuti pali mphoto pano ungofuna mphoto. Tazipita uko. Ndofunikira ngati. David sanalole kubweredwa mbuyo. So, whether people are talking ill or they are praising you, remain constant. Ndi zimene akutiphunzitsa David. Satana amatikweza. Amatipatsa dala matamando ncholinga chonena kuti tigwe tilephere, tisatengeke pamene tikuyamikiridwa, tizitamanda Ambuye. Phunziro lathu lachitatu pamene tunena kuti Ambuye mutichitire chisoni ndonena kuti tisamakhale oopsezedwa ndi kupambana kwa wena. Don't feel threatened by the success of others, especially subjects and subordinates. Pamene iwo amene akuoneka ngati ndi achichepere, iwo amene akuoneka ngati ndi otsika tikasiyaniza ndi moyo wathu, akuchita bwino, tisamakhale ndi mantha ndi nkhalwe chifukwa tiyamba kuzunza anthu osalakwa. Davide wachita bwino, chimene akanachita Saulo nkumuyamikira kuti good boy, nakutuma, ndadziwa kuti mwana wanga wakachita bwino. I know you are a good boy. Koma chimene akuchita ndi nsanje. Zimachitikanso pakati pathu. Ndili pa parish, ndakhala ngati wansembe 7, 8, 9, 10, 14 years. Munsembe mwanga, kupeza kuti wansembe wina wangodzozedwa dzulo. Lero 6 months ya Kristo. Amatu kabambo kadabwera kukuchepetsa. Koma kabambo kadabwera kaja. Kabambo kamalalika kaja. Ine chintima pam. Ayi. Mulungu amatipatsa mphatso zosiyana-siyana. Ena atokhala alalika abwino, bad administrators. Ena ndi good administrators, mukaona kuti the other side akulephera. Ena ndo opsya mtima, koma mukaona kuti ndi achifundo. Ena ndo mana, koma mukaona kuti amakhala ndi chidwi kuphunzitsa pachali. Ndi mmene Mulungu amatidalitsira njira zosiyana-siyana. Don't feel threatened by the success of others. Amene uja ndikahule pa ofesi pano, kama vala masketi amafuna azikaonera ndani, amafuna mabwana aziatenga mitima. Amene uja mukhale naye pasi. Ngati ndi choncho, amene uja mumuza asadzabwere. Don't feel threatened. Tingophunzira ndi kuyamikira zabwino zimene zili mwa ena. Ndipo phunziro lathu lachinayi ndilonena kuti zinthu zikakhala kuti zikutivuta, it's better to accept kuti apa zandikulira. I think pala anthu ena amene angayendetse bwino kuposa ine. It's better even to resign. If you can't learn, resign. Saulo atauzidwa kuti Mulungu akukanani, amenera kulapa ndi kuvomera kuti ndachitako mbali yanga. I think Ambuye tionetseni njira and do what is best for your people. Koma anakakamira nganga pa udindo. Ndi zimene ambiri timapanga. Ntchito ikutikanika, m'malo movomereza kuti zatikanika, zatithina, tipemphe nzeru zina, kapena anthu ena abwere adzayesere nawo, timakakamira. In the end timayamba nkhalwe ndi nkhanza. Tisakakamire zinthu zimene zikutikanika. Taonani abale, zotsatira zakukakamira, ntchito imene tikutilephera, ndizonena kuti zimabala zinthu zinayizi. Pamene tikukakamira chinthu chimene we are not experts, we are not doing perfectly, nditi choyamba timabala nsanje. Chachiwiri pamabadwa corruption. Katangala amabadwira pamene, kena kumabwera nkhanza, kena kumabwera kupha kumene. Saulo zonsezo akudutsamo, akunchitira nsanje Davide. Kenaka pakubwera ngati corruption akufuna azembere kwa mwana wake Jonathan kuti ndi amene asazindikire Davide kuti afuna amuphe through Jonathan.
kenaka tikuona kuti pali nkhanza kumene akumuzunza njira zosiyanasiyana, potsirizira idea to kill. Nsanje ndiyoyipa. Nsanje ili ndi zipatso zonunkha. Phunziro lathu lachisanu limene tisamale nalo, and which is our last lesson for today, ndonena kuti the last weapon imene Satana amagwiritsa ntchito ndi best friends. Chida chomalizira chimene Satana amachidalira kopsa akafuna tononge ndi anzathu amene tingatenge ngati ndi aponda panane mpondepo. Taonani, tikawerenga 1 Samuel 18 ndi 17 timamva kuti kangapo Saulo amafuna amuphe Davide. Pamene anali kuimba zeze limba lija, anatenga movie nkufuna amulase ankakamize kuchipupa, ampanilire kuchipupa, ampange pin to the wall. Izo zinalephera. First strategy inalephera. Tona kuti mpaka 4 strategies zinalephera zonsezo. Kenaka Saulo sanagonjere pompo. Akumpatsa Davide mwana wake wamkazi Merabe kuti akhale mkazi wake. Ndicho linga chonena kuti akalephera kupereka ndalama ya chiwongo, malolo, dore, amupatse mlandu onyazitsa ukwati. Izo sizinagwire yayi. Chifukwa mwana uja anamthandiza Davide kuti apereke malolo, zakanika. Strategy yachitatu imene ikukanika nena kuti Saulo akuntenga Meraba mwana wake uja ndikumpatsa mwamuna wina. Ndicho linga chonena kuti Davide akadandaula amutchaje mlandu wowukira mfumu, and imene amayitchula kuti rebellion and treason. Davide m'malo modandaula anangoti okay, good and fine, munandipatsa nokha, mwampatsa kwa wena, good and fine. Akuonanso kuti alephera. Kenaka akutenga strategy ina number 4 imene akumutenga Davide nkuntumiza ku nkhondo, ndipo akulamula ankhondo ake kuti mumuyike patsogolo penipeni pa nkhondo pa Afilisiti. Izo zili apo akumulamula Davide kuti undibweretsere 104 skins of the Philistines, kuti utapha anthu 100 undibweretsere zikopa za thupi lawo, kuti umbononena kuti waphadi. Amadziwa kuti angati ali patsogolo pa nkhondo sakakwanitsa kupha anthu mpaka 100 china chake chikamuchitikira. Koma tikuona kuti Davide zimenezo akukwaniritsa. Why? Mulungu anali naye. So the last thing he's doing, Saulo, ndi kuyuza the best friend Jonathan, mwana wake amene amakondana kopsa ndi Davide, ndi akumutuma kuti iweyo undisakire Davide ndipo umuphetse. Koma unfortunately or fortunately tikuona kuti Jonathan m'malo mochita zimene bambo ake amafuna, akanatha kugwiritsa ntchito lamulo ndi paja mawu a Mulungu akunena kuti lemekeza atate ako ndi amayi ako, uzimvera makolo ako, uzimvera anakubala kuti masiku ako achuluka. Akanatha kunena kuti mesananga ndilamula. Ayi, he's using the same malamulo a Mulungu kuti usaphe. Akampanga warn David, samala madala okamba izi ndizikuteteza, koma just be watchful. Tikunena kuti Mulungu ali ndi angelo ake amene amatiteteza munjira zimene ife sitingathe kumvetsa. Koma Satana amagwiritsa ntchito best friends to spoil us. Jonathan anali mwana wa Saulo, akanatha kunena kuti ndumvera abambo. Jonathan ndiye kuti anali heir, prince, anali mlowa m'malo, akanatha kunena kuti ufumu ndiye kuti akafa Davide ndiye kuti dindiro wapo ndine. Ayi, akumuonetsa chikondi Davide. Tizionetsa chikondi ngakhale pamene tikudziwa kuti sitipindulapo china chilichonse. In this situation, Jonathan palibe chilichonse chimene anali kupindulapo. Mwamwayi, Jonathan sakumupha koma akunchenjeza Davide. Koma ndikangati kamene Satana amagwiritsa ntchito enafe ngati antchito ake kuti tiononge ena. Ndikangati ansembe tasemerana zinyawo kwa bishop, even to the public, kuti ansembe anzathu aoneke oyipa. And we think we are better because we've tarnished the image of others. In politics, ndikangati anthu akhapirana kosathwa kuti iwo aoneke ngati akutha. Wina afuna abweretse chitu kukondera, kuchipondereza, wina mpaka kuoneka ngati palibe chimene akupanga. Ndikangati mmudzi anthu takhapirana kosathwa. Komatu anthu ake tikunena best friends, kuti analipondapo kuti zisisi zimene zikuvumbulukira ndi best friend wake waziulula. Jonathan atamuza kuti amadala munthu mukulimbana naye ndi wabwino, mukungomuda, the guy is just innocent. For the first time tikuona kuti Saulo akumvera mwana wake Jonathan, ndipo mapeto yake Jonathan akukhala ngati ulalo, bridge, akubweretsa reconciliation pakati pa Saulo
ndi David sakumupha, koma for the time being akuyanjana. Tizimva ena akatidzudzula, ena akatiunikira zoona, zimachititsa manyazi kuti nadedere kadi, koma at least mukapanga listen, nobody would care. In fact, people will appreciate your good side. Saulo sakumupha Davide, akumvera zimene mwana wake wamulangiza, akanathonera kuti no, I'm the king here, I'm your father. Akumvera, kenaka akukhala pasi nkukambira. Anthu akatidzudzula, bwana zinthu siziyenda bwino, abambo fumu zinthu siziyenda bwino, amayi mkulu anthu akudandaula izi pa business pano, anthu akuti simuchita zoyenerera, tidzichepetse, timvere. You never know, mwina masiku amadalitso athu angathe kuchuluka. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In your time, in your time, you make all things beautiful in your time.